Malam-malam awak paniang mah rumah saya. Eh, Karek. Ma, Karek, ko? Ado apo kafe yang viral kini, Pak, tu, di YouTube. Di ma lah? Elemen Cafe tu mo kafe, eh. Di daerah Simpang Tantu Gadang nyo. Bang caliak kan? Alah. Wah, paniang lah rumah, ha? Kan ado acara ni, nah. Ah, tu paniang rumah ni, ah. Nah, tu suak lah, malam ko kami kan abai ko. Alah. Di ma Karek caliak? Di channel YouTube Minang Evolution. Eh, apo lah, apo lah? Alah. Ini lo daru lah. Ini santai, Bang. Antahlah, umpi-umpi itu ah. Wow. Eh, Karek, ko artis apo nak? Artis Minang Evolution tu nak? Oh, iyo, yo. Kito dek Gamoliang ni nampak tu, kenal tu dia. Sia. Sia. Oh, eh, iyo. Awak apo mendukung, apo, channel Minang Evolution tu, ah? Oh, ini sia. Oh. Iyo, kenal aja sia. Samo, iko aja. Oh, samo. Iyo, rancak kafe tu, yo. Sakali tu lagi tu. Iyo, sakali juo. Alah, cuci kapalo nah. Eh, apo tu? Cuci muko tu tadi. Cuci tangan. Cuci tangan, kapalo tadi deh. Awak kan dah tahu lah, baco tu, basuah. Oh, iyo, tempat tu, aneh-aneh kan video malam, eh. Yo, itulah. Awak pai kamari di rumah, jadi, awak cari ado palian agak muko tu lah. Cuci dulu, Bang, tu cuci kapalo kan. Kapalo, kapalo. Oh, iyo. Ado lai tambahi cuci tangan, yo? Cuci tangan tambahi, yo. Iyo, Bang, Bang. Iyo. Bang, ada video Bang, banyak. Eh, kita IG, pada IG video, eh. Sip. Lah, tu lah banyak campur dah. Iyo, tu. Nah, nah. Yo, Bang, nomor tadi kuliah, kau tanya kau? Iyo, kuliah sana. Kalau nan tadi lah, pasan lah, iyo, pasan. Iyo. Pasan lah, pasan lah, iyo. Iyo. Tukang kafe mungkin minum, lah tidur dulu. Iyo. Kalau pagi lah kafe tu, ah. Nah, jadi, iyo, jika di scan tu, TG tu, Pak, ado kafe, Pak. Karena kan, nah, kalau apo lah, kafe kan cuma tempel atau tarapo je, nah. Kalau entah di dia, mana dia? Ini baju cuci kaki, yo. Rapi lah, Pak. Awak tu lah ado nan kafe di Simpang Ratu. Ado kafe nan tu kamari, Pak. Nan tu kamari, eh. Itu lawannya, tu, Pak. Ndak tahu, eh, rasa siaran namanya, kalau video apa segala macam, ndak tahu, eh. Itulah nampak dia waktu dia, eh. Cuman awak solah lah profesional, ya. Ya, itu, awak tu lah begitu. Kecek pelawak, pelawak, kalau yang di, lamo itu bawa lah. Iyo, dek, iko dek, apo, di netizen tu, yo, lah, penonton, eh. Baa model tanggapan? Itu tanggapan lah, ya. Ya, kalau tanggapan kalau di awak, awak mantap lah video, ya. Jadi, apo namo, ya, kalau dari kayo ke kawan-kawan lain, gua nonton di terhibur, ya, modelnyo. Terhibur dari segi apo? Dari segi model apo? Model apo? Itu deh, yo. Kau lah tunggu apo, ah? Mandaji beliau, ya? Iyo, mandaji itu lah. Kau apo, kau kabar lagu, eh? Kabar lagu, lah. Eh, bisa lagu, ya. Oke, ya. Ade star nampak bermain tadi ni. Kawan, pertama, Pak, ado profil situ tu, macam apo, Pak? Nak, kau pulang, kau? Iyo, pulang, kau. Besok ni kuliah? Kuliah, oh, kuliah. Oh? Kuliah, ya. Kuliah, ya, aman, aman, Cik. Iyo. Jadi, acok jo nonton sinema sajo, ya? Wah, iyo. Kita lah, iyo. Orang lah duo, belum sudah, belum keluar, ya. Nah, itu lah, minta betul lah, yo, artis-artis tu, nah. Jadi, nah, mantap lah. Eh, dah betul-betul lah. Iyo lah. Iyo, bisa, ya lah. bebas ya. Ya, model bebas kayak. Oke. Iya, iya. Ini boleh apa, ya? Ini boleh apa, ya? Eh, benar. Iya, ya. Alah, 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 benar, alah. Atau kalau macam story kan, kalau main yatim kan, dia baru, Pak. Eh, mas, dua lah, ya. Awak pengen jual, ya. Ya, upload story kok, mau dia, Bang, mau yatim. Dia tambah naik, itu mau, Bang, kan. Awak mancaliak video awak tangah budi, Bang, nak bagi, Bang. Lah, bawa yang banyak karajo Bang. Menarik dah, gua, mana? Lah, main apo, tak mangan, tahu kalau awak tipu lah, tipu lah. Kita mana buka itu, Bang? Betul lah. Dia lain lah, satu yang kasih pang tu ya. Apa ikut indah ya? Mana? Mana berapa, eh? Ko, nyo gak apo, gak rese, cak lah. Nyo tu direk rese. Urang mah tangka, eh. Iyo, teh, kalau masalah tangka tu, mungkin video di kafe tu ada tangka, teh. Apo lah? Itu dah masalah, eh. Apo masalah? Eh, cuma tangka je, ya. Jadi, mana bawa masalah tu? Mana yang dalam tu? Iyo, iyo, Bang, itu HP, Bang. Jadi, mau apa ya? Iko di mall makan tahu. Iyo, itu teh. Apa, apa tu, eh? Ada dah panah masuk HP tadi. Apa bukan lima sebuah? Kalau tunggu ni, ya, kalau ikut, dia tunggu, ah. Banyak alasan. Lagi yang ni, Bang. Ya, karena itu salah satu memahami, ya, inilah Tuhan masang, ya. Inilah larang, ya. Ini mau di masang, ya. Itu yang jual dari rumah. Nah, itu rumahnya, ini minumnya. Jadi, rumah ini, ya, ini kan rumahnya, ya. Mama ni, teh, kok mungkin tanamu ka PA tadi deh, Pak. Mode aia mah lah, itu di taliwat lah. Banyak macam. Jadi, tahu apa yang main? Iya, boy, itu kan, dia berjalan. Lah nonton channel itu. Iya, lah nonton tu je, tu kan jari dan malam menari kan, tu je lah. Rancak nonton dalam, iya, ya. Jadi, sekolah deh. Ma, pilihan ya. Mungkin dia abang pandai dalam bawah mungkin lah. Iyo, itu mungkin ya. Awak lah, awak lari kalau mari ni main lah. Kasual tu suruh tu. Iyo. Paminuman juo cukuik sado, eh. Aia basuah minta ni baru. Iyo, iyo. Dah nak makan saya suah yang dia tu. Iyo. Mungkin di artis tu mungkin ya, nah. Iyo, di artis tu lah. Jadi, banyak tambah kejam dia. Iyo. Lah, minta kau lah, ni. Tapi kau lah. Lah, minta kau lah. Talabih, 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 talabih. Lah, pula banyak kurang. Banyak. Banyak. Urang nak tahu yo, urang tak tengah-tengah dia lah. Oh, nak artis dia lah. Iyo. Buat juga, apa? Eh, foto Bang Din, kena cuci aja lah, Bang. Eh, nak pecah ya? Cuci tu jadi ko ka WA tu gitu, Bang. Jadi ka Facebook, ka IG, ka macam tu, Bang. Tinggal aja lah. Ada ya. Foto terkenal muta kan. Itu, Bang, bagi dia pun tahu dia. Jadi santet tu je tak? Ah. Kalau kita tu, mana itu, Bang? Jadi, fan dia, dia fan Bang Buriang tu, ya? Iya, itu benar lah. Kalau isi ada? Bapo kirim tu, oh, cincin kena ulang tu, kena apa je, Bang? Ini. Dalam minggu, ah, sabananyo itu studio foto. Balik studio foto itu. Iyo. Kita buka hari sudah. Ada tu, di jalan pulang aja ni, ya, kalau di sini. Kalau di sini, kalau lama tu, payah lalu ni. Laundry apo mancin? Laundry cuci kain, ya. Cuci kain je. Iyo, apo? Cuci motor. Motor. Apo, cuci susah. Lah, wan tu tu. Isuak ka ma, eh? Untuak pulang, tu dah bikin motor, ka lamo ka. Bah, bali juo. Ya, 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 ya. Ya, ya. Bang, ya. Ya, ya. Bali banyak, ya, Bang. Itu, Ado namo urang viral, namo Bang tu. Ya, ya. Viral lah semuanya, Bang. Elok sangat. Oke, viral, viral, elok, ya, deh. Elok, ya, Bang. Pulang dulu, Bang. Pulang, eh? Ya. Sabanta dulu, ya. Ya, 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 ya. Nah, sekarang tu, sebelum utama tu, ya. Iya, ya. Sering kafe dulu, ya. Iya. Selesai dulu, ya. Jadi, jangan lupa nonton channel Bang lah. Pasti lah. Minang dulu, sehat, ya. Ya. Banyak lah, bagi-bagian lah. Lah, siapa? Sampai, wah, tu, Dilema tu. Sampai tu. Pernah masuk bowling ni lah. Ya. Alah, dulu ni, Bang. Jadi, makasih. Ini betul ni lah. Ya, oke. Wajar, Bang, ya. Sudah, mantap juga bowling ni, Bang. Bowling tu kan pandai, Bang. Itu dah. Bang Rancak dia tu, bowling ada Bang Rancak, bowling. Ya, Bang Rancak. Yo, rancak tapi, ya. Banda, ya, kayaknya. Untuak dia ajak, nah, maman-maman mah. Jadi, butuh rumah lo, butuh tempat lah, di tempat kau. Tu, daftar awak cari yang kafe. Apa tu kafe kau? Elemen Kafe.